Tinini story ingka kecang ti Tripura bai Somir Nawatiani kubui love story. Borok ni story no khnawi kebangkong no srengthai tongo. O story baksa borok ni langmani pati mumbai bo gedaljak ngimano. Himdike ko kolok saya wino jeng story no pulani simi paithak jora khnawi naileyano. Somir kaisa mission ni English medium school bo teacher eba phrengnai khlai tongo. O school bo tabuk admission na harjagui tongo. Kecang tibo o school bo besajak no talangai admission khlainani thango. Apro Somir bai kecang ti dadak didik achomsa nugir layo. Borok mokhang bai mokhang lok khena siklayo. Ulok kecang ti no sekang hai hne khuk kengo. Tamo nang ano pogida thangka side sini kho. Somir hai hne kifel mungro. Bekhamuk ti khiklai hamjak mani borok no borok pogi thangnai ba. Thuya sak no bekhaw mari ingi tongnai. Kecang ti hai hne singo ningle kaijak khada Somir sawo. I kaijak kha angbo jeraibo ungkha okongno khnawi kecang ti mokolni mukti klaijago Somir hai hne saphiro nini no sajakni mungkhe tamo ungkha kecang ti sawo bini mungkhe khumbar hinai okongno khnakhe no Somir muitu manjago agi phuro bo kecang ti bai hamsaklai tongphuro borok bwsabri achaikhe khumbar mung pharnai hinai kogrilai mani no tabuk bisi chuku eba 9 years sekangni kok Somir bai kecang ti college porilai phurni simino hamsaklayo borok belai no hamjaklayo tei kaisa bai kaisa chubalayo saljake kecang ti bini nokni borok rok no sawo Somir bai hamjak tongmani kok pheba Somir gărui bwsa hnei khnawi kecang ti ni bupha bwsajak no Somir bai kainani kosilia bupha hai hnei kecang ti no kutugo jengba no borok kotor snamui ulo chakiri khlainai borok bai kaijagui kahamke tongui di hinai se naibili bumawpha nini kahamse nayo nung porabo gönang taibo chela pora gönang chakiri khlainai no manbili omo hai bengye biang indi hinai da jengno no poriri toni aba haike bono kutukjakha kecang ti bupha bai omo haike kutukjagui thuyamo rokowui kabui tongo ulobo okok rok Somir no sawi khnario haike Somir singo kulum nungkhe tabuktam wansuka ang bai hakjal wngsinai haida kecang ti sawo angle no hamjago hunke tamni hakjal wngnaisa ang nung bai hakjal wngna bagui hunke tamni asuk kobor chawi nono hamjak khamuba Somir singo tabukni ni babule ang bai nono kainani si muchungjagi hunke tamo khlainai kecang ti sawo mungsasuk lama maro tuklainai angle nung bai chalui tongui manglak atu angle nono se kubui hamjagi thangka Somir hai hini saka wngkha kulum kepalo je gothok tui no gothoklayano ang bonono hamjakmani bwkhasi phatinani nayo haike no borok khogui hamjaklai tongo salja hatio malai layo kecang ti Somir bai malai srapja bini logio tongnani muchungjago haike borok buphang tola achugui kisa kok salayo kecang ti Somir no sawo atu nung ano kahamni jorao bo hamyani jorao bo pogui tathang dido Somir kifel mungro pogia ani kulung ani rangsa aba haike no borok kok salai tongmani jorao kecang ti ni bupha nugui riphayo bo bwsajak no kutugui nogo talangai thango nogo sogui kheno kecang ti bupha bai belai kheno bujago tei hinjago o horo kecang ti Somir no sawo ang tai tamo khlaisinai atu babo bai ang tini bujak suka nono karibo tonggi manliya chini kepalo ba tamo gothok na tong khosido thৈnya simisi ani lama tongsu atu Somir hai hinai kifel mungro samaya kok no tasadi kulung nung ano saisung yakar kalangna bagui da puila nung ano hamjak kecang ti sawo angbo nung bai thৈya no tongna muchungo ang no puila hamjak phuroni simino gărui gönang naithok sidra wansukliya nini hamjakma simisi ang nango haike Somir saka nini babobo nini bagui kaham no wansugo kulung chini malai thaisi asa khenkeba taitamo khlaisinai angle bigra borok nono kahamke kanmung chumung bori wiman glak nini ama baboni kokbo khnasidi kecang ti sawo haipano angle nono hamjak thangka ang nono karai taike bono bwkhabori wiman glak Somir hai hini saka ang nono hamjakma hai buibono no ang haike no hamjak nai yang masingo nung bai ang kaklaina nang phano ayang masingo phano mutai rok jengno haino hai malai repeat situng hake kecang ti kaptati sawo o hamjakmo asuk no tekto pulani simino okong nang saimanke hamjakma rogo bwkhari glak khamu Somir sapiro nung bai ang nuglaya sinilaya tongkhan keno hamkamun kulung bwkha tekto rok nangnani si nanglak khamun
haibano ani kok thaisa muito narikdi nung jethani tongbo jebai tongbo nung kaham keno tongdi kejangti hai hini sawo nung bo kaham no tongdi ani sakla kepalo sujak tongkeba metai rok jengno taisa malai riwano okok salai tongpro no kejangti ni bupa nugui thapra riwi riwo kejangti no logi logi no kejangti ni yak ni mobile yak keplewi kelai thango bupa joli jagai o mobile no khojawi bokhogi riwo kejangti muktui phri phri kelai kabo haikeno kejangti bai somir koklam kerei ingai thangka haipano kejangti bekha tongai manya salja bo nokni ongkhorei somir ni nogo thangka kejangti no nugui somir wana jagai singo kulung nung oro hinai kejangti hai hini sawo bebagya kerei angni ni thani phaikya thnya thangna bo bebagni ni thani se ani sakmang bebag no ya phari rikha ang nokni nongkhorei khare phaikya atu hinai somir bono singo akon nung mairok chawi da phaikya kulung kejangti sawo saltham romoi ang mai khopjabo chaya kho somir khairok jagai kejangti no mai tugui jariwo mai chabai kheno borok hakjal thayo khari thanglayo aro borok talsa buini samungrok khlai chawi ma tonglayo yang kejangti ni bufa joli jagai police tei bwsajak no rutugo saljake kejangti bini nok khatang jagai nogo thango bo afro somir no kok ruwi kalango jese hakjalo tongai bo nungano pogui ta thangdi angno no karete kebo bai kaijakla o kok thaijano nung muitu jese kebono toni di hinai abono borok ni paithak malai mani ingkha aboni salbrei ni ulo khorokja borok somir no kok tunri phayo kejangti rohoro hinai aro hai ni sijak nung bai ani malai thai asukno ang ma kaijak sinai buma phase saltal jengno phunuknai buma phani kokno ang ma khana sinai buma pha kere hinke tini nung bai angbo malai gla khamu nung ano pogui thangsidi hinai somir okok tunna poruwe mokol ni muktui yori phaikya phiabo sawi mania okok tun tatal se sijak hinai afro kheno somir samungni bagai phatar hastewo thangai paikya aboni 9 years ni ulo tini haino hai kejangti bai somir malai layo kejangti srai srai hai ni saka nini bai ani halo mungsabu kerikya ikono sajak nono kobui bukhabai hamjakmani omono nung ano mari riwi kalangkha okongno khanakeno somir melang chawi singo tamo nung kaije khotiba kejangti sawo nung se ani smairok no pogjak phano ang ani smairok no pogliya haipano nung kaijak paikya mungsa ngya ayang masigo phano nung ani ingphidi omno ani muchungma aproke borok haino hai kebagai kablai phika kejangti bwsajak khumbar no bosaka nung asuk salno phano rutuku iko omono nini nepha haikeno borok selekma chawi kablaikhya Dakok Borok Disclosure YouTube channel no tuinai ang norok ni takok Andrew Deborma Ostor ni bisingtui joto mapha ngnai rok ni thani ani kaisa message omono kecharnani muchungo joto no jani jani bwsano kaham no khungo kai kaham ke rohornani muchungjago phiaba soiwan sukthai ingkha je borok kaham je nono hamjakma riwi mannai aba hai borok no se puila rutuk thai klayo aba hai borok ni no khungo se joto ni slai nini bwsa khakjangma mankukui mannai tei joto borok ni kubui hamjak mungobo obo kaisa tongnani nango puitu hinmani puitu kerin ke bebak no ulta palta angui thangnai hage tinini bagai asukno norok tinini oko thomano sajagi tongkhanke norok kebangko khlai share khlai di like khlai di tei ketal phai tongnai ani channel lo norok bo subscribe khlai na di norok joto no kaham kereng no tongdi hambai।